Bizi izleyen herkese soruyorum. Dünyadaki en değerli varlığınız nedir? Çocuklarımız değil mi? Benim de canım, ciğerim, gözümün nuru, bebeğim Zehra. İlacını alabilmesi için son 1,5 kilomuz kaldı. Enges'inden besleniyor. Burnundan verdiğim mamayı bile azaltmak zorunda kaldım. Lütfen evladımın elinden tutun. Evladını geç kalan bir anne olarak yaşamak istemiyorum hayatımın sonuna kadar. Lütfen. Lütfen destek olun evladıma. Onun elinden tutun. Ömür boyu dualarında olacaksınız. Evladımın acıları bitsin. Acıları son bulsun diye bize destek olun. Evladımın tedavisine kavuşturun.